سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله وأهل بيته الكرام وصحابته وقرابته والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا الإمام الغزالي، ثم إلى روح سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن كريم السمان المدني، ثم إلى روح الشيخ عبد الصمد Palembang، ثم الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام فدان البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج إسماعيل البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد شيرون عبد بانgen البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد سمان بن مولي البنجري، الشيخ محمد زيني بن عبد الغني صاحب Sekumpul البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد مرزوق البنجري، ثم إلى روح الشيخ أحمد شكر البنجري، الشيخ محمد شكري أنس البنجري، وأصولهم وفروعهم وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وأهل قريتنا أهل بلدنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالح، وخصوصا على ما نوى به شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله، kada ingat pokoknya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. وقال رضي الله عنه. Istinja ini membicarakan masalah babarasih atau istinja. Istinja itu, ujar sidin, ialah bersuci dari buang air besar atau air kecil. Jadi, setiap makanan nang kita masukakan ke dalam parut kita, ya kah, maka itu prosesnya menjadi, ya kah, darah daging, kemudian sisanya tadi, ampasnya, hanyar menjadi napa? Nah, ini kantong daripada, yaitu buang air besar. Nang kita minum kacam itu jua. Jadi, nang dimakan, nang diminum, nang kacam apa kah, tetap artinya dibuang jua. Nah, minta nang larang kah makanannya, ya kah, nang murah kah, pisang dimakan murah kada tuh lah, sama haja jua. Nah, kadada nang apa ngarannya, kalau pang biayanya makan nang larang, keluarnya nang larang jua, kada, sama haja. Nah, itu pang. Nah, lamunnya pinandu kita nih lah, ingat nih kita, ya kah? Jadi nang dibawa ngini apa? Kantong parut nih isinya napa ngarannya? Kotoran. Bah, kacam apa kita handak baharat-harat? Nang dibawa napa? Nah, isinya yaitu adalah buang air besar dan buang air kecil. Nah, ini. Nang halal kah nang dimakan atau nang haram kah, sama aja jua. Akhirnya menjadi napa? menjadi kotoran. Nah, itu. Setiap sesuatu nang kita makan itu bagus keluar daripada kada. Ya kah? Lamunnya masuk kada keluar, ini berbahaya. Ya kada? Iya nang berpenyakitan tuh. Iya nang operasi tuh. Operasi napa ja kawan? Kada mau bira. Coba. Berarti satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kawanya kita bahira. Itu nikmat jua. Ya kada? Coba apabilanya kita tuh sakit parut, ya kah? Lalu kawa kita mengeluarkan tadi, bah. Ya, ya tak? Nyaman. Nah, ini nikmat Allah Ta'ala. Oleh sebab itu, pak keluar sesudah kita bebersih, beistinja, keluar alhamdulillah. Itu kalimahnya. Kada mintu tuh keluar. Alhamdulillah aja, ya kah? Kada, aja. Nah, kada ada alhamdulillahnya mintu. Jadi walhasil nang kita makan tadi, pokoknya tidak ada perbedaan. Kalau pang pian merasa kacam apa, ya jangan, sama aja. Kada kudu ja orang sugih itu sama aja. Kalau pang belain kada, sama. Jadi barang aja. Nang penting tadi, nang penting kawa menggunakan umur tadi di dalam beribadat. Nang dimakan nang kacam apa kah, kada apa, kada jadi masalah, sama aja jua. Nah, itu tuh. Nah, jadi kita membicarakan masalah istinja, artinya bersuci, membersihi dari buang air besar dan air kecil, kubul dan dubur. Nah, makanya tadi julun ya kah, satu nikmat yang luar biasa. Setiap makanan nang kita makan lalu diproses, lalu keluar pulang. Ini nikmat Allah Ta'ala. Pabilanya masuk kada mau keluar nih bahaya. Nah, ya kah? Ujar guru jua bahari tu lah. Gunting ya sidin nang paling apa? Nang paling landap. Iya, kubul kita nih. Macam apa aja ganalnya nang dikeluarakan, ya tu kawa memotongnya. Han, coba. Ingat banar ulun bahari tu sidin. Syukur ya Allah lah. Kenapa jadi Allah Ta'ala menjadiakan ada sakit parut? Artinya nih napa? Nih aba-aba, artinya nang pacang nih, nang di dalam nih handak keluar inya. Itu ja aba-abanya. Nah, ya kah? Kada tapi nyaman parut ya tu. Nah, bawa napa buang air lu nyaman ja tu. Nah, ya kah? Kalau lalakian nih pabilanya ari-ari asa kaya handak pecah, nah, handak bakamih tu. Atau pian misalnya anak pian lagi halus tu nah, ya kah? Bila gelisah inya kah, nah, takayakan ja, takayakan ja bakamih. Mau tu handak bakamih inya. Nah, mintu. Nang tuha gin sama ai jua pina gelisah. Ya kah? Nah aja. Ya kah? Tadulunya bangun. Nah, berarti napa? Nah, tan bakamih tu. Kamihakan, jangan ditahani. Ya kah? Ada kawan lu bangun ya kan, sampai dahulu. Gitu. Dan hukumnya istinja itu wajib. Coba kan kada basuh. Hah, ya kah? Kasihan kawannya kah? Dan lagi istinja ini dapat dilakukan dengan salah satu tiga cara macam-macam. Pertama, ujar sidin, membasuhnya tempat najis itu dengan air. Jadi caranya ada. Pertama, dengan banyu nang mutlak. Tata, ya kah? Tujuh macam kalau semalam kalau nah. Hah? Banyu datang dari langit. Banyu Hujan suci lagi mensuciakan. Nah, lamunnya artinya apa, mananainya tu lewat napa, talang rumah, talang pancuran banyu, diitih-itih ai jua kalu banyak nang kupiah haji di situ. Nah. Nah, banyu nang kadua, banyu napa? Banyu sumur. Nang katiga, banyu sungai. Nang kaampat, banyu laut. Nang kalima, banyu air terjun. Nah, nang kaanam, banyu embun. Nang katujuh, banyu es. Nah, itu tuh harus dihafali ya kada lah. Nah, ini adalah banyu nang suci lagi mensuciakan. Apabila ada nang merubahnya, maka tidak disebut dengan air suci lagi mensuciakan. Karena sedikit misalnya. Lalu pian buati tadi, pian gulai. Nah, ini bukan banyu apa lagi, mutlak lagi ngarannya. Ini banyu manis. Nah, itu tuh. Nah, pertama membasuhnya dengan banyu nang mutlak, ya kah? Membasuhnya nih, kubul dan dubur. Jadi kalau laki-laki itu membasuh kemaluan yang di muka itu caranya ada, ya kan lah. Pertama berdehem dahulu. Yang santai bedehemnya, jangan nyaring banar ya lah, santai aja bedehemnya. Itu akan mengeluarkan sisa apa? Sisa nang tadi kamih kita tadi. Karena laki-laki ini kan ada selangnya. Nah, kadang-kadang kan selang tuh di sini ada urat maurat di situ nang bisa nang sandat tuh. Nah, itu lalu disunahkan pabilanya laki-laki pertama bedeham lo. Ya kah? Kemudian caranya ini tadi nah, dengan ini tangan sini. Nah, dipusut kena. Jangan dianu kaya itu, ya kah, bahanggus, ya kah, jangan. Nah, apa ininya aja nah. Nah, karena di sini kan uratnya tadi, nah, apa saluran PDAM-nya supaya nah, itu. Apabila sudah dilaksanakan nang kacim tadi, pertama badaham lawan ngitu tadi, nah, yakin aja sudah, jangan lagi pina diitihi, ya kah, kalau merasa kada, nah, itu kan jadi was-was gitu jadinya. Hah? Apalagi diitihi makruh. Jadi dihafali, nya hafal haja sudah hari-hari nya apa ya kah? Itu tuh caranya ya kah? Nah, itu laki-laki tuh. Nah, nang kedua cara menyapunya dengan batu sampai bersih. Nang kedua caranya lawan batu. Amun pin hakun, ya kah? Kalau pang misalnya kita artinya handak nih, ya kah, maikut sunnah Nabi Muhammad, nah, gawi, ya kah? Dan sekurang-kurangnya tiga biji batu atau tiga buncu batu, ya kah? Satiga buting, ya kah, batunya. Jadi mana itu tak sakali buang, tak sakali buang, tak sakali buang, tuntung sudah. Nah, lamunnya sabuting haja boleh, tapi ini harus bacabang tiga, ya kah? Hah? Buncunya nih, buncunya, babuncu ja kita. Nah, tiga ya lah, tak. Nah, ujungnya lah mungkin, cuma jangan nang landap lah, dua kali basunat ngarannya. Badarahan kawan ya lah. Nah, tata caranya tuh lah. Jadi imbah tuntung ngintu tadi, aja basuh pulang, ya kah? Ini ngarannya cara, tata cara kaifiat bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam sidin beristinja dengan batu. Seumur hidup sakali amalakan, ya kah? Mbahnya kalau kita ada ilmunya tinggal maamalakan. Jadi jaka ibarat nang, jaka ibarat malaikat manakuni itu sudah taamalakan, nah, apa lagi. Nah, nang ketiga menyapunya caranya dengan batu lebih dahulu, ya sidin, kemudian baru dibasuh dengan air, ya kah? Nah, ini nang paling bagus karena apa ngarannya? Nah, ini kita mengamalakan tadi, ya kah? Sedangkan banyu misalnya ada, kada apa-apa, kada apa-apa jua. Tak mana batu tadi lalu di apa ngarannya, akhirnya kena lawan banyu. Adapun syarat-syarat boleh beristinja dengan batu, pertama, najisnya tiada karing. Amun sudah karing kada kawa lagi. Nang basah tu nah. Ya kah? Atau nang apa ngarannya, nang apa ngarannya, buang air besar nih, sudah karing kada kawa lagi. Nang masih ada ja kita hanyar. Dan tiada terpindah dari tempatnya keluar. Bapindah sudah kada kawa lagi. Dan tiada mendatang najis yang lainnya. Lamun baasa pulang, pulang di urusannya, ya kah? Apalagi misalnya tadi lumba kamihnya aja kita perancingan dong alih itu, yang ini nang biasanya kan. Bagi ya Allah bihira. Kalau tiada terdapat salah satu dari syarat-syarat ini, maka tiada boleh beristinja dengan batu atau seumpamanya. Tapi mesti dengan air jua, ya kah? Karing misalnya kan banyu, ya kah? Bapindah misalnya sudah nang najisnya tadi dengan banyu ai lagi, atau ada najis nang lain mendatang, nah dengan banyu ja. Kalau tiada terdapat salah satu dari syarat-syarat ini, maka tiada boleh beristinja dengan batu atau seumpama, tapi dengan banyu lah mustinya. Setelah selesai beristinja, disunatkan membaca doanya, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Nah, ini, ya kah? Jadi minta kepada Allah, ya Allah, bersihkanlah hatiku dari sifat munafik, artinya zahirnya Islam tapi nang di dalamnya kafir, naudzubillah, ya kah? Dan peliharakanlah kemaluanku dari segala kekejian nang kada baik. Nah, bagus banar doanya tu lah. Jadi di dalam waktu kita beristinja pun memohon lawan Allah Ta'ala. Han, cuman kada melek muntung, di dalam hati aja, karena kada boleh. Nang Allahummanya tu kada boleh. Ya kah? Nah, ini haram, kada boleh. Di dalam apa? Di dalam WC itu kada boleh, ya kah? Nah, kemudian lagi aturan-aturan masuk ke dalam WC ya kita. Orang bahari maknanya tandas. Itu makna zaman bahari. Jadi tempat buang qada hajat, ya kah? Hajat kecil atau hajat besar, ya kah? Artinya bahira atau bakamih tadi. Pertama, sunnah mendahulukan masuk dengan kaki kiri. Nah, itu sunnah Nabi Muhammad. Ya kah? Dan keluar dengan kaki kanan. Yang kedua, waktu handak masuk tu sunnah mangata. Paling kurangnya bismillah. Nah, handak panjang, bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi. Nah, ini kakanak gin hafalnya kalo lah. Kada hafal jua guru ai, bismillah barang atau a'udzubillah. Karena kita masuk ke dalam sarangnya hantu tadi, ya kah? Iblis dan jin di situ tempatnya nih. Ya kah? Nah, oleh sebab itu kita dimakruhkan balawas-lawas di dalam WC. Nah, itu kada boleh, ya kah? Makruhnya kita. Karena bukan tempat kita. Nah, tetap disuruh berdoa tadi. Ya kah? Minta lindungi, ya Tuhanku, bahwasanya aku berlindung dengan Engkau dari syaitan-syaitan laki-laki dan syaitan-syaitan perempuan. Nah, lalu disunnahakan kita apabila masuk, ya kah, tempat-tempat nang hina seperti pasar, tempat maksiat misalnya adalah, atau seperti napa ngarannya, bar, ya kalo handak bajalanan ke situ malam napa, malam tahun baru nih, atau ke mana ngarannya, ke HBI ya kalo lah, HBI. Anu baik ke HBI, menyinguknya nah, ya lah. Kalau ada pina kawan di situ. Nah, itu disunahkan dengan kaki kiri, masuk ke pasar kaki kiri. Nah, masuk tadi tempat-tempat nang kada baik jar kita kaki kiri, nah itu disunahkan tadi. Bertanya nanya lah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna man bada'a birijlihil yumna qablal yusra idza dakhalal khala ibtala bil faqri, ya kah? Ibtala bil faqri. Ujar sahabat Nabi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, barang siapa memulai dengan kakinya nang kanan, artinya inya masuk nih WC atau tempat-tempat nang kada baik, ya kah? Nah, dengan kaki kiri. Nah, ibtala bil faqri, nistaya ujar Nabi, inya ngini kena pacangan menjadi pakir. Nah, itu Nabi madahakan, ya kan lah. Jadi amalan pakir itu masuk ke WC itu dengan batis kanan, ya kah? Jadi mun kiri, ya kan lah, caranya nih. Kenapa itu kena mewarisi pakir lamun bedahulu batisnya kanan, ya kan lah. Perlu jua tuh. Jadi amalan-amalan nang artinya apa ngarannya, anu, menyebabkan kita itu pakir itu, anu, jangan diamalakan, ya kan lah. Berarti guring imbah subuh, sembahyang subuh langsung guring misalnya. Nah, jangan, itu mewarisi pakir kena, nyata banar pang pakirnya. Kakawanannya kalo anu dah mengopi seorang masih mengaruh, ya kah? Nah, jangan imbah sembahyang jua sama aja sembahyang subuh, tapi imbah sembahyang subuh langsung mengaruh pulang. Nah, ini amalan supaya napa? Supaya pakir jua. Nah, itu jangan, jangan diamalakan. Ibtala bil faqri, ujar Nabi, apabila masuk ke WC dengan batis sebelah kanan, maka Allah akan membalakan ia dengan kepakiran. Nah, lalu susah aja hidup. Kenapa? Itu pang tadi cara masuknya salah. Ilmu kada nang hari-hari kita gawi nih, kakanakan gin tahu inya, ya kah? Dan lagi jikalau qada hajat itu, ya kah, maka sunnah merenggangkan, anu, apabila jikalau qada hajat itu berdiri, kada kawa nih misalnya contohnya, ya kah, maka disunnahkan di dalam kitab itu merenggangkan kedua kakinya, ya kah. Nah, bujur aja pang, ya kalo lah, supaya jangan kana batis nang ini. Ini kada kawa misalnya duduk, urang ini misalnya lamak banar. Memang wahini klosetnya nang beduduk tu lah. Ih, itu nyaman jua pang, sambil santai, ya kalo nah, ya kah, ya kah. Badan patuh nang bedangkak tu pang, ya kan, tanyaman nang bedangkak tu, han, ya kah. Maka di dalam kitab lain tu, anu, kaifiatnya ada caranya, cara bakamihnya, ya kah. Jadi caranya itu mendirikan kaki nang apa ini, nang kanan, ya kah, kemudian yang ini diduduki dengan ujung napa ngarannya nih, batis kiri ini nah. Nah, ini supaya napa? Supaya artinya memudahkan keluar qada hajat kita tadi. Qada hajat. Tapi ngalih pang maamalakan ini lah, tangalih sedikit. Ya kah, kira-kira jarang taamalakan, ngalih. Nyaman nang bedangkak ya lah, nang langsung itu tadi. Apalagi nang beduduk tuh, beduduk tuh jauh banar pang maambil sunnah, ya kah. Jauh banar mun orang handak makai sunnah nih, ya kah. Jadi didiriakan, contohnya lah. Ngalih tu lah. Diriakan apa, batis napa ngarannya? Nah, batis kanan tadi. Jadi nang kiri ujung ini didiriakan sedikit, diduduki situ. Nyaman nang Ya kan, nang badangkak nih lah ya. Orang munduk tuh paling nyaman sudah. Nah, data. Kalau ya nang maamalakan. Kemudian yang ketiga, setelah keluar sunat mangata ghufranaka, alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Jadi zaman wahini jarang orang membaca apa, parukunan tu nah. Ngalih pian mencari nang membaca parukunan-parukunan ini. Jadi intinya setiap ilmu macam apakah itu mulia, ya kah? Biar nang parukunannya nang kisah beistinja, kisah baudu, intu ja nang iya dahulu. Pabilanya salah baudunya, sumbahyangnya pang salah, nah, kada sah. Pabilanya baudunya bujur tapi banyunya salah, kada ditarima jua. Nah, menurut, ya kah? Nah, lalu waktu kita masuk ke dalam WC tadi, supaya hati kita tetap ingat lawan Allah, di antaranya tadi babacaan. Jadi hati kita ingat lawan Allah, kemudian tatkala melangkahkan kaki kita dengan kaki nang kiri sebagaimana suruhan Nabi kacam itu tadi, sunnahnya kacam itu. Nah, dikala kita melangkahkan kaki kiri kita handak masuk ke dalam WC tadi, di situ hati ingat lawan Nabi. Ingat hati kita lawan Nabi. Nah, itu ja orang nang artinya inya musyahadah di situ. Musyahadah itu kita maingatakan nih, maingatakan Nabi ngarannya musyahadah, nur ngarannya. Ini gawian nur tadi. Kaya orang maajar tuh inya musyahadah, musyahadahakan Nabi nang maajar, musyahadahakan Nabi ngarannya. Ya kah, waktu bajalan kacam apa jalannya Nabi. Nah, itu tuh Nabi guring kacam apa, kacam itu jua. Nah, ini ya kalau lah. Jadi gerak-geriknya ini selalu mengikut lawan Nabi. Tapi kesemuaan itu ya kah taufik hidayah Allah Ta'ala jua nang iyanya. Walau ilmunya sudah ada, tapi kalau Tuhan kada menolongi kita, kada kawa jua. Oleh sebab itu, nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Itu komplit semua sudah doanya. Nah, tetap ya kah, sumbahyang mintu jua ya kah, manakala kita berdiri betul, bagaimana ini sumbahyangnya Nabi Muhammad, mengangkat tangannya Allahu Akbar. Ingat di waktu kita mengangkat takbir tadi, ingat kepada Nabi nang kacam itu. Nah, itu ya jurang ya kah, musyahadah nur ya kah, karena itu gawian nur tadi, nang baibadat tu nur tadi. Nah, itu ya kah lah. Nah, supaya kita ingat lawan gawian nur tadi. Jadi lamun kita sumbahyang kadada handak napa, kadada handak inta puji ai, inya gawian nur tadi nang dipandang hatinya. Nah, itu tuh leh ilmu tu ngarannya. Nah, tinggal maamalakan tadi Allahu Akbar. Nah, posisi bagaimana Rasulullah mahantarkan tangannya di bawah dada, di atas pusat. Mintu kalu lah. Nah, kacam ini Nabi nah. Nah, di kutika itulah kita ngarannya sumbahyang itu mamusyahadahkan Nur Muhammad. Berarti kita kada maingat Allah lah, kada. Karena apabila maingat Nabi, sama hukumnya maingat Allah. Hah? Nabi tu kada manindung lawan kita, bahkan Nabi nang manampakakannya kah. Nah, mintu tu. Ya, nyaman ja kalau sumbahyang itu. Nah, itu lah. Jadi kaya kita nang umuran nang kaya ini, sadang ai sudah artinya kan sumbahyangnya tu kada nang biasa nang kaya bahari ya kah. Ada nang diingatakan pulang badasarkan ilmunya. Ya kah? Kalau pang misalnya kada guru ai jar, urang sumbahyang tu maingatakan Allah, bujur haja. Bujur kada salah kada, pas haja. Nang ini ngarannya inya jalan apa? Jalan zikir kepada Allah. Ada nang saikung ni jalan sholawat. Ya ujar urang bahari jalan nur. Itu tadi kisahnya nih, kisahnya ya kah. Mudahan kita kawa maamalakan. Bagamat, biar satu rakaat barang sarakaat tuh nah. Di situ nang kita bujur-bujur ingat tadi. Nang ini nah gawian Nur tadi. Nah nyaman tuh pian ya kah. Nyaman banar ya kah. Nah tinggal managuknya lagi ya kalo, nah itu tuh amaliyahnya tadi. Jadi lamunnya kawa taamalakan tadi nah jadinya nah itu nyaman banar kita sembahyang. Jadi kada merasa diri inya lagi habis ya kah diri inya nih, karena inya mengaramkan dirinya di dalam tadi adalah pandangannya yaitu gawian Nur tadi. Nah itu tuh. Yang paling nyaman tuh kita di waktu sumbahyang ya kah. Mun waktu makan kamu kita kada kawa mungkin kalau lah kira-kira tuh ya kah. Nah waktu sumbahyang tuh tadi. Nah, cobai sumbahyang witir itu kan satu rakaat lah ya kah, imbah dua nih. Nah sarakaat ini barang nang ingat lawan Nabi tadi. Nah itu tuh ya kah. Nah, amalannya itu tadi ingat ya kan nang di muntung salawat jar guru bahari itu ja. Jadi amaliyah, amaliyah hatinya itu tadi memandang gawian nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam ibadat tadi. Nah itu tuh. Bagusnya kalau lah. Guru tuh bahari malajari kaya itu ya kah. Maknanya sidin, ghufranaka itu menuntut aku akan kemaafan Engkau, semua puji bagi Allah, Tuhan yang menghilangkan penyakit daripadaku dan mensehatkan akan aku. Jadi parut nyaman karena sudah hilang penyakit, lalu alhamdulillah kan mintu ya Allah. Nyaman aja mengeluarkannya kada ngalih, nah itu kan nyaman. Yang keempat, jangan engkau berkata-kata dan bermain-main salama dalam kakus atau WC. Itu makruh hukumnya. Dan yang kelima, hendaklah memakai alas kaki dan menutup kepala. Nah, itu tadi. Ya kah, karena apabilanya masuk WC itu kada batutup kepala, itu amalan kada pangingatan. Kan ingat nih nah itu anu mana ja kai kacamata unda. Bingung wah paninian dimamai ya kah. Cucu sudahnya sakalinya ujar nang cucu tuh nah nang di kapala pian tuh napa, rupanya ditungakakan sidin mintu nah ya kah, kada marasa lagi. Ih leh ja lain jua ja nang sabutingnya. Indah kalah ya kah. Cucuk banar. Dan jangan membawa ayat-ayat Al-Quran atau nama-nama Allah. Cincin nang ada asma Allah. Ya kah? Ada yang ini ngarannya wafak. Kalau wafak tuh kada apa-apa. Ya kah? Wafak ngarannya nih nang sakumpul nih wafak. Kan angka-angka aja. Kada apa-apa. Nah ini sini bertulisan ya kah Muhammad la ilaha illallah. Jadi nang menukar nih oh bagusnya deh ya. Ya kah bertulisan ini supaya hantu jangan anu ujur ya waktu ngintu. Tapi kan tabawa napa ka WC nang itu kada boleh, haram hukumnya ya kah. Cincin nih atau nama-nama orang nang mulia ya kah jangan sampai tabawa. Nah, ya kah. Dan lain-lainnya. Dan sunat lagi istibra nang ulun tadi badaham ya kah. Nah itu tadi enakan lah. Nah ya kah dipusut nang apa selang nang di bawah. Jadi supaya inya tiis karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanazzahu minal baul fa inna amata adzabil qabri minal baul. Hendaklah kalian bebersih-bersih bujur-bujur ujar Nabi daripada bakamih. Fa inna amata adzabil qabri karena bahwasanya kebanyakan azab kubur itu datang daripada masalah bakamih nang kada napa kada diperhatiakan seadanya aja kami bas-bas bae. Nah, apalagi ya kalau lah bakamih ya kah turun ke mana, turun ai ka higa nih anu apa ada supir ya kah. Ih, mana apanya ka mana apa ngarannya pudun pisang pas ada di situ sidin takajut ularnya takajut ya kah, sama pada kawan pada hirang ya. Sama pada tadung mirip ya kan. Iih, nah. Kalaras pisang. Sah lah kalaras pisang. Iya kah? Nah, nang disunah nang itu kita misalnya pakai itu lah, nang itu harus kasat. Kasat seperti ya bolehlah tisu ya Allah. Kan tuh ada kasatnya dikit nang itu tadi. Jadi kalau nya kalaras pisang tuh anu kasihan kawan jua kan ya kapalanya nih. Kalau ku pina lingsak jua. Ya apalagi kalaras pisang nang ada anu apa ngarannya urat bulunya, hati-hati. Ih, kada marasa. Apanya nang bini pina balain nih, pina baganal. Kalinya harau. Ya kan disangat napa ngarannya ya kan. Lagi situ. Nah, itu lah caranya tuh lah. Mohon lebih ya kan supaya malajari umatnya nang kacam itu tadi cara bapak babasuh masuk WC. Nah, ini adalah bagaimana Nabi kita mencontohkan ya kan supaya umatnya bujur-bujur ya kan. Qada hajatnya memang dilajari, kita kan kada kawa sembarangan, lamunnya kada sidin malajari kada kawa kita kan. Sayangnya Nabi lawan kita tuh, itu di antaranya ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin wa qala radhiyallahu anhu. Nah, kemudian keduanya kisah orang nang manyambah api ya kah semalam nang kaka berapa tahun manyambah api? 73 tahun lah. Nang ading 53 tahun. Lalu walhasil kita datangi pang si Malik bin Dinar nih. Karena Malik bin Dinar ini seorang ulama di zaman itu. Nah, supaya sidin kena menjelaskan tentang Islam, ya kah? Nya kan perlu tahu jua. Nya kadang-kadang kan orang-orang itu kan nya handak tahu jua, kada mau sembarangan inya masuk tuh nah. Kan harus ada dalilnya kita, ya kah? Nah, kada lah. Ih, dalil jua nya pas roko dalilnya kah? Apa dalilnya jua nya ini? Lalu supaya ini Malik bin Dinar menjelaskan, kemudian keduanya pergi mendatangi Malik bin Dinar. Ketika mereka berdua sampai, mereka mendapati Malik bin Dinar berada di tengah-tengah kumpulan orang di kota Basrah. Ia sedang memberi nasihat, ini paharat maajar. Jadi nang badua ni paksa itu mahadangi napa? Mahadangi sidin tuntung. Dan orang itu sangat banyak berkumpul di sekitarnya nya kita. Nah, mangulilingi sidin nih belajaran. Ketika keduanya melihat yang demikian, si kakak berkata kepada saudaranya yang muda, "Aku tidak jadi masuk Islam." Udah jadi gini ngai ngapa maantri gini ambet ya kah han. Nya dasar Tuhan kada mahandaki macam-macam nya apa alasannya. Padahal sudah handak parak sudah badapat lawan apa, lawan nang apa tadi, ulamanya. Jadi kita nih lamun handak badapat ulama tuh gin kadang-kadang ngalih ya kalo nah, handak badapat sidin tuh nah. Kenapa? Pabila kita sabar, insya Allah badapat aja. Tapi lamun kita handak lakas, nah di situ dulu nah, nang kita jauhnya lawan sidin tuh, katahuan sidin sudah nyawa handak balalakas. Nah, itu tuh. Jadi perlu kasabaran dahulu. Kutika keduanya malihat, ujar nang kaka, "Unda kada jadi gin masuk Islam. Aku sudah lama sudah menyembah api. Lamun aku masuk Islam agama Muhammad, maka keluarga dan tetanggaku kena pada-padanya nyambati unda. Dan api neraka nang lebih aku sukai daripada celaan mereka." Han kada pintar nang kaka ni lah. Api neraka jadinya. Aku jadinya lebih katuju api neraka sakali han coba. Ini dasar bujur heng bujur ngini ya kan, nang kaka ngini antik jua ya kan. Ih, ya tahu banar inya kah, hangit sesingut kena. Maka saudaranya yang muda berkata, "Jangan, Ka ai, jangan, kada usah, biar ja buhannya menyambati kita napa kah, kada usah." Nah, nang ading masih ada lagi ya kah, artinya mengharap si kaka ngini tetap masuk Islam. Tapi kakaknya tatap waja sampai kaputing. Pokoknya unda hampir deh salahnya di situ unda pusing mahadangi nang tuan gurunya ngini. Ya kah, kebanyakan murid lian nya ujarnya lah. Ngalih banar maantri. Dan ia berkata kepada kakaknya, "Engkau sangat rugi, rugi dunia dan akhirat pian ka ai. Pian rugi dunia akhirat ngarannya," ujar nang ading nih. Kemudian kakaknya pulang dari tidak jadi masuk Islam. Kemudian saudara yang muda bersama-sama anak-anaknya dan istrinya mendatangi Malik bin Dinar dan duduk di antara kumpulan orang banyak. Ya kah, umpat mengaji jua. Oh, kaya ini kah Islam, jadi tahu. Ya kah? Hingga Malik bin Dinar selesai menyampaikan nasihatnya, kemudian ia mendekati Malik bin Dinar dan menceritakan kisahnya itu tadi tentang inya tadi napa menyembah api tadi, lalu ditesnya api tadi. Nah, kisahkan sidin ya kah. Dan ia meminta Malik bin Dinar untuk menjelaskan Islam kepadanya dan kepada keluarganya. Tuntung sidin bakisah. Nah, sekarang ujar nang pemuda tadi, ulun minta penjelasan pian tentang Islam pulang, kacam apa garang Islam nih, karena ulun handak masuk Islam. Di kutika itu seluruh jamaah pun menangis karena gembira, karena ini masuk, ada nang masuk Islam, ya kalo lah. Kemudian pemuda itu ingin pulang, maka Malik bin Dinar berkata kepadanya, "Tunggu sebentar sampai aku mengumpulkan sesuatu dari harta dari kawan-kawanku." Hadangi dulu. Ini karena inya jadi mualaf ngarannya dah. Orang baru masuk Islam itu diberikan apa lawan inya, harta ghanimah dapat, ya kah, artinya diberikan duit kah, nah, supaya inya himung kaytu tadi. Dan orang nang mualaf ini perlu napa? Perlu kita hibur inya, jangan sampai dilemahakan, ya kan? Jangan sampai, bah, nyawa nih neraka nyawa nih, dosa gin nyawa, sudah nang gawi ingat, jangan. Karena waktu inya sudah masuk mengata asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu Muhammadan, hatinya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad benar pesuruh Allah, itu awaknya seluruh tubuhnya sudah suci seperti bayi nang baru lahir. Nah, ini ya kalo lah. Artinya nang bahari tu tahapus sudah. Memori nang dulu tu habis, kadada lagi nang inya maksiatnya menyembah berhala, kadada. Nah, habis ya kah. Hadang dulu, ujar Malik bin Dinar, ya kah, aku handak mangumpulakan harta dari kakawanan memberi, handak memberi ikam. Ujar pemuda itu, aku tidak akan menjual agamaku dengan dunia, kada usah. Ulun kada handak, biar penting ulun sudah berislam, kada usah diberi kena. Ulun, artinya mau penting nang supaya diberi pian masuk Islam, jaka kita adalah. Kemudian ia pergi dan masuk ke hutan, dan di sana ia menemukan sebuah rumah kosong dan ia bermalam di sana. Ketika besok paginya istrinya berkata kepadanya, "Pergilah ke pasar dan carilah pekerjaan yang dengan upahnya kita dapat membeli sesuatu untuk dimakan." Ujar nang bini, pian ka pasar gin, ya kah, kita kada nang dimakan ni barangnya napa kah, manggani urang napa kah di situ supaya dapat duit lalu kita makan. Nah, walhasil pergi ke pasar dan tidak seorang pun yang memperkerjakannya. Nah, ini sudah diuji Allah. Bujurkah keimanannya ni kada kah? Coba. Intadi ja inya manulak dibari napa duit. Sekarang ujar Allah Ta'ala, unda handak tahu bujur garang inya nang dasar bujur lillah masuk napa Islam. Di dalam hatinya ia berkata, "Aku akan beramal karena Allah Ta'ala." Nah, lalu kemudian ia masuk ke masjid yang kosong dari jamaah hingga malam hari. Kemudian ia pulang ke rumahnya dengan tangan kosong. Istrinya bertanya, "Apakah hari ini engkau tidak mendapat sesuatu pun?" Ujar pemuda tadi, "Wahai istriku, hari ini aku bekerja untuk raja dan ia tidak memberiku sesuatu pun." Ulun bepadah lawan bini bagawi, padahal kadada bagawi. Tulak ka mana? Ka masjid. Aku baamal karena Allah. Di situ tadi baamal, apa amalannya? Ada tuh, ya Allah, waktu itu ibadatnya kaitu nah. Ujar nang bini, napa kadada kulihan kah? Anu, raja balum lagi maunjuk, balum lagi. Mungkin Mungkin kena isuk, ujar siapa? Ujar nang laki-laki tadi. Dan malam itu mereka tidur dalam keadaan lapar. Coba ujiannya, kada nang dimakan nih. Anak lawan nang bini. Inya ya jua. Isuk harinya ka pasar pulang, ya kah? Dan tidak mendapatkan pekerjaan, dan ia kembali ke masjid tersebut dan sumbahyang di dalamnya karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, sumbahyang pulang. Hingga pada malam hari, kemudian ia pulang ke rumah, ini kada nang dimakan nih. Bahan nang ditukar kada napa, dengan tangan kosong. Ya, hanya artinya kekuatan orang bahari itu kada sama kayak kita ya lah. Tahan berapa anu makan kada apa-apa aja kayak itu. Ada kita beh liut banar ya kan. Nih, bulik ke rumah. Ujar nang bini, hari ini adakah pian bawa nih? Apa yu kira-kira? Ujar nang laki, anu, hari ini aku belum begawi, rajanya anu kemarin ia berharap besok aku memberi, ujar nang, ujar raja kena anu manya ai, isuk kena aku memberi anu gaji ikam jar. Itu hari Jumat. Dan malam itu juga mereka guring pulang dengan keadaan kelaparan. Kutika besok harinya, hari Jumat nih, ia pergi ke pasar dan ia pun tetap tidak mendapatkan pekerjaan, dan ia kembali ke masjid tersebut dan sholat dua rakaat. Kemudian ia mengangkat tangannya dengan berdoa, "Wahai Tuhanku, wahai penghuluku dan penolongku, sungguh aku telah memuliakan Engkau dengan memasukkan aku ke dalam agama Islam. Pian telah memuliakan ulun, dengan mulianya ulun, pian masukkan ulun ke dalam Islam. Engkau telah memberi aku mahkota Islam, Engkau telah memberiku mahkota petunjuk. Maka demi kehormatan agama yang telah aku anugerahkan kepadaku, dan demi kehormatan hari yang penuh barakah, yaitu hari Jumat yang mulia, hari yang sangat tinggi derajatnya di sisi Engkau, yaitu hari Jumat, aku memohon kepada Engkau agar menghilangkan kesibukan memberi napakah keluarga. Jadi aku ulun ni anu sudah susah dah memikirakan memberi napakah keluarga karena 2 hari sudah kada makan. Nah, ya kah? Dan Engkau beri rezeki aku dari sekira-kira tidak aku perhitungkan. Jadi bighairi hisab nih. Demi Allah, aku malu terhadap keluargaku dan aku takut mereka berubah karena keadaan mereka yang baru masuk Islam. Kemudian ia berdiri dan terus melakukan sholat dua rakaat hingga tengah hari. Kemudian pemuda itu pergi ke masjid pulang untuk sembahyang Jumat, sedang keluarga di rumah sangat-sangat kelaparan. Tiba-tiba datang seseorang ke rumahnya dan terdapat keluarganya, ya kah? Kemudian orang itu mengetuk pintunya dan keluarlah istrinya. Ternyata orang tersebut seorang pemuda yang sangat tampan, yang di tangan terdapat nampan yang terbuat dari emas. Jadi si pemuda ngini, ini diutusnya kah, disuruh nih Allah Ta'ala apa, dengan wadah tadi nang isinya itu emas yang ditutupi kain yang bersulam emas. Dan ia berkata, "Ambillah ini wadah duit ini dan katakan kepada suami engkau, ini adalah upah pekerjaan engkau selama 2 hari. Teruslah bekerja, beramal, maka kami akan menambah upahnya teristimewa hari ini, yaitu hari Jumat." Nang laki kada tahu lagi, ya kah? Karena amal yang sedikit pada hari ini sangat besar di sisi Raja yang Agung. Istrinya mengambil wadah tadi, ternyata di dalam terdapat 1.000 dinar. Kemudian ia mengambil 1 dinar, pergi mendatangi penukar uang, dan ketika itu si penukar uang itu adalah seorang Nasrani. Agamanya kada agama Islam waktu itu. Melihat ai timbangnya, ditimbangnya, kemudian berat, ya kah? Beratnya terus bertambah dari 1 mithqal bertambah menjadi 2 mithqal. Ya, jadi ini timbangannya berat di kita. Asalnya samisqal menjadi 2 mithqal. Kemudian ia memperhatikan ukirannya, diitihi sidin ini. Oh, ngini, ujar sidin, ini adalah hadiah dari akhirat. Tahu jua Nasrani ini, Nasrani nih, karena sidin ulama Nasrani zaman bahari itu kasyaf melihat ini sigit ini bahasa kita duit, duit apa? Duit akhirat. Nah kah? Dan ia pun bertanya, takuni sidin ulih Nasrani ini menakuni nang si bini-bini tadi, ikam nih anu apa ngarannya, dari mana kulihan duit ngini? Ujar nang bini-bini tadi, kisahkannya lawan kisah tadi ada datang ke rumah ini, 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 jelaskannya, ya kah? Kemudian apa ngarannya, panukar uang tadi pun, ya kah, dijelaskannya, ya kah, ini padanya ada seorang ini, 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 kan, ini orang agama Nasrani. Walhasil agama Nasrani pun inya apa, beragama Islam, masuk Islam akhirnya dengan kisah itu tadi. Kemudian si penukar uang ini menyerahkan 1000 dirham, berkata, "Belanjakanlah dan jika telah habis, beritahuku kepadaku." Setelah selesai Jumat, si laki-laki tadi bulik ke rumah dengan tangan kosong. Maka insya Allah sambungannya minggu akan datang. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan dengan berkat kitab nang kita baca, dengan berkat guru-guru kita, mudah-mudahan kita berataan selamat dunia dan akhirat, dapat keampunan segala dosa zahir batin seumur hidup, hidup beriman, mati beriman, dan segala hajat kita dikabulkan Allah. Ala taufiqan niyat ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يا كريم، اعف عنا يا رحمن، اعف عنا يا أرحم الراحمين. نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.